Sialuma dihita saluhutna damang dainang naposo bulung remaja nang sekolah minggu Maulia tema dituhata ala totong di luas do pehita marsaulihon ari sadarion atong tinalahot tapatupa akaulota na maragam nang macumulu hita tumangihon hata ni debata asatu marhiti hata ni debata nagabi ujahan di sudi akaulota di ari sadarion atong nang pakyota mapartikian rap tumangihon hata ni debata alay cumulu mahita martangiang Maulia tema di soba rohanami tuadupanmu alay Jahoba debata amanami di sudi dinggan di basam na totong uparsauliho kami di ngolu nami ganuk marsada-sada di ho sahanguluan na totong duduto di hami di ari sadario na totong boy uparsauliho kami Tuhan atong dinalaho mangula akaulon nami hami di ari sadario sa totong rapoko mahami jalanayang matuhan hatami na maniray sudilak kaulon rohan ang pikiran nami atong nungarari kami tumangihon hatam makulin maho marhite na posom jalalehon di hami pangajarion na siento dim to di barbadia sahat di ho madaging doto di nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amen. Ulian itu hata ni debata dihita di hari sadariom Denet do sian buku sada kronika bidu 20 sia ayat 12 songonon mah didok marharorowan sian bokimdo hamoraun dogot hamuliaon jalaho manggonggomi di saluhutna jala guru dihodo hagogoon dogot waso guru dihodo huhut patibulhon dogot margogoihon luhut nai ido sahatna damang dainang naposo bulung remaja dohot sekolah minggu ganup jolma natotong martangi yang tu debata pasti do mangidohon pasu-pasuna tudurina nang tuaka na kinakolonganna dangadong di bagasan tangiangi mangidohon hapugoson hasusaan kegagalan manang sakit alai ditangiangi tung takkas do di pangidohon tu debata ima asa jupang las niroha majalo huhut mamake pasu-pasune ido say totong di pangidohon asa jupang hagabiun hamoraon dohot hasangapon alaidung di pasahat debata saluhut na natapangidoi di tangiang mitor adong dodongan jolma maswadakon silehon-lehon ni debata jolma madok ala ni usahana sadiri do nang penyan dang harus sude namar pangalaho na songoni alai adong do namadok nang keberhasilan hamoraon dohot hagabiuni ala ni gogona sadiri pemahaman na songonon na dijuhon diturbukon jala totu nabudi mabahik kita jolma madabu tugijang niroha jalalas adong musedo na menganggap jabatan hamoraon keberhasilani saluhutna napasonakon rohana di ngoluna sialani i molo turun jabatan na moru hamoronna masa kegagalan mabahin ibana murah-murah muruk topu marsahit aladang tarjalona namasay taingot ma amang inang naposo bulung remaja nang sekolah minggu dang di arta hasonangani alai di roha nasonangdo jala olu hita makasababon pasu-pasu ni debata nasahat tuhita sialani i unang mapola say etong-etongot ta arta nidongatta manang say holan at kasinamot na deportibyom alay halason sudi akanaboy bahkan nadong dihita nang nadidongatta sudi akka namarna punahon akka artay hata nito hata na makuling hita sa darion mangodol hon tu hita ia saluhut na adong dihita hamoraon hagabiyon dokot kesuksesan sian debatadoy hamoraon di arta manang dihepeng pei dang nagabi i mabahik kita sonang jaladang nagabi i saluhut na nalaho menjamin las niroka di bagasan ngulutta
Jalangolo di bagasan hapogoson dang nagabi ujung ni ngolutta. Nuaeng mamura manang marpogos dangi manutuhon. Alay buhado hita memahami pasu-pasu ni dibata. Gabi pasu-pasu nang dihita tu na humalia kita. Tanikmati ma ngolu na pinasahat ni dibata tu hita unang marungutungut. Tapasahat mangulut taon holan tu dibata jalalos ima dalat tamadok ajari al Tuhan memakai pasu-pasu mon asa silehon-lehon mon boy gabi pasu-pasu nang tudung aku nang tu aka na humaliang Oma napaingoto kita asa nguluto unang tergantung tu arta jabatan dohot akalan na asing. Tabahin ma di bagasan nguluton holat Tuhani ta pangasahon dangadong na asing si pangasahonot ta di bagasan nguluon holan di batado ay ibana domual ni haruruan ni saluhut na amen martan yang mahita. Mauliate Tuhan nga hutang kami khatam ajari mahami totong marhaposan tuho mangrajumi yang ngulu namion tungguru di huasomido ali Tuhan ajari mahami totong patibulhon akka nadinggan di bagasan ngulu nami di bagasan lomoni roham sayho mana totong marsangap di sudi pamikiron nami parohaon pakatayon dohot akaulaon manang saluhut na matahe gulmit ningulu namion kanuk marsada-sada say pangajari ni siya todim mapatawhok kami marparangi na tama di bagasan lomoni roham di sudi akaulaon nanay kudu tihami di ari sadarion say totong tupahi ma di bagasan haguguk mi pasu-pasum asa tumanggutil hami Tuhan di bagasan las niro kana siya koy jala patuk madihami totong hahipason patuk manang dihami totong gugu na siya ko laho pasauton lomo ni ruham sudi akaruas ni huriam na di bagasan parsahito na lituhan di bagasan asin ro kami manasida laho mangaluluy aka proses pangubation nabuy pakorhon hamamalum ni sahid na siya ko di akka pamatang ni ruwas ni Kuryam say parguguy manasida Tuhan say pahot manang akka pakirimon di nasida terlumobi di akka na mahiw na marsak asa totong nasida Tuhan daw siyan akka padilian siyan nametmer satu na magudang ali Tuhan miyam matotok kami di bagasan asido tolong ni rokam pardosa na kudang dohami Tuhan sesa matotong dosa nami mangasakon asido tolong ni rohami dohami mangidui di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amen marede mahita. Sudah
madok mahita di tangiang hatopatay. Ali ama nami na di bonagijang. Say pinarbadia magwarmo. Say ro maharejonmo. Say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di bonagijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu kami. Unak kami to gihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punah rejaon. Dohot tagugoon. Rodi hasangapon sa liling na. Amen asin rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohan ni Debata Ama. Dohot parsoran ni Toti Parbadia ma. Natotong madungani hiton sa luhut na. Amen.